Jangan sangka kita sedang sayang dengan burung. Nampaknya kita sayang, kita buatkan sangkarnya emas, cantik, indah, ukiran kayu jati dari Jepara, bukan main lagi. Tapi ternyata dia di dalam sedang tersiksa. Sejak akil balik sampai tua tak pernah ketemu betina. Setiap pagi dia menjerit, kita ketawa, mantap terus ya. Padahal dia sedang menjerit, kawin, kawin. Pernah nggak